Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Alien Isolation uff Pälzisch. In der letschte Folge sin mer das erschte Mol vom Alien verwischt worre, als mer in der San Cristobal Krankestation unnere Etage waren. Un jetzt sin mer durch die Leichehalle abgehaue. Un 's Alien is uns trotzdem noch uff de Ferse. Mir müssen uns hier ordentlich Müh gewwe, weil des is die Passage, vor der ich tierisch Schiss gehabt hab, wo ich schon, als mer die San Cristobal Krankestation betrete hen, wo ich schon so gejammert hab, hö, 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 ich will net. Jetzt kennt er's eich vorstelle. Das war ähnliche Situation, do war der Schacht. Un ich bin do jetzt runnergesprunge un jetzt sin mer genau in dem Gebiet, vor dem ich wirklich Schiss gehabt hab. Oh. Oh Mann. Irgendwo geifert's hier rum. San Cristobal Krankenstation empfiehlt Seegson Krankenversicherung. Fürsorge fernab der Heimat. Ich weeß, ich loss wahrscheinlich zwischedurch voll oft die Gosch uff, dass ich so drin sitz. Aber das is, ich weeß net, die reine Aarschspannung. Sprengkapsel, okay. Der hat das tolle Leerskelett mit dem Speerbruschtbää. Gehn mer uff das Terminal zu. Arzneiausgabe is leer. Es tut mer jetzt leed, dass ich das jetzt net wirklich, dass ich das jetzt so kommentier. Hier Lingard. Medizinische Offizierin Sevastopol-Station. Ich möchte zu Protokoll geben, dass ich bezüglich des Indexpatienten der Anesidora unter Zwang gestellt wurde. Ransom, Seegsons Einsatzleiter, er hat gewisse Drohungen gegen meine Karriere und meine Zulassung gemacht. Das will ich dokumentiert haben. Aber Gott steh mir bei. Diese Frau brauchte Hilfe. Ich wusste nicht, was für ein Parasit das war. Aber er hat etwas in ihrem Inneren abgelegt. Es tut mir leid. Mir waren die Folgen nicht bewusst. Wie denn auch? Tja, wer de Alien-Film kennt, der kennt ach, was do passiert is. Das scheint wohl von der Anesidora, von em annere Schiff. Boah. Scheint do einer mit em Facehugger im Gesicht kumme zu sei. Kommt net, okay. Okay. Ja, und dann scheint sich das ausgebreitet zu habe, wie man das ach kennt aus de Alien-Filme. Was liegt denn do noch? Komponente B. Okay, dann raus hier und... Scheiße! Das hab ich noch gewusst, dass das passiert. Ich hab noch gewusst, dass das passiert. Das war net zu arg, der Schock jetzt grad für mich. Zum Glück. Aber das Alien kann jetzt do erscht mal net durch. Und is ach irgendwie feschtgesteckt grad. Oder steckt grad irgendwo fescht. Boah, gucke mer's uns einfach mal aus der Nähe a. Boah. Sag jetzt. Ah, hat grad gejuckt. Ah, ich hab schon gedacht, das hätt's Alien ausgelöst und net ich. Okay. Aber es klingt mal zu reptiliehaft do drauße, muss ich sage. Wo muss ich hier? Natürlich. Okay, do kommt erscht mal nix durch. Boah. Ja, wie gesagt, sorry, dass ich die Termin... Uah, nein! Do kommt's. Sorry, dass ich die Terminal-Sache do net vorgelese hab, aber das war mer in dere Situation viel zu brenzlig. Geh mal dort hie, Alien. Solang das noch do quiekt, kann ich do rei. Boah, und bin erscht mal hier in Sicherheit. Und ich deet sache, hier sin auch schon überall Notizzettel drin und do sin auch schöne Bilder. Ich deet sache, do könnt ich wohne, oder? Do einfach mal zurücklehne. Passt alles rei, das is jetzt mei Klo, das is jetzt mei Fenster. Ah, das is schä. Alles uff em Haufe. Nee, geht leider net. Okay, es Alien haut ab. Dann könne mer durch. Nein! Okay, es war net daffig. Und gschmaust worre. Okay. Ah, Mist. Mist, Mist, Mist. Nee, ich hab echt gedacht, das Alien is fort. Do hat's natürlich drauße gestanne und das war zu offensichtlich vor dem Vieh gewese. Do war's ja vollkommen klar, dass uns das verfolgt. Ich find's jetzt aber richtig dappig, dass ich das alles nochmal von vorne mache muss hier. Also do find ich, hätten se grad bei so'm Spiel, acht mer ja total druff, dass die Speicherpunkte gut sin, dass mer den Horror net tausendmol mache muss. Und das fand ich jetzt richtig blöd, dass ich jetzt nochmal von ganz am Anfang hier anfange gemisst hab. Hätt ich zwischendurch net gespeichert, hätt ich den Quark wirklich nochmal ganz von Anfang mache müsse. Also das find ich jetzt etwas grob hier. Das is ach so en absoluter Minuspunkt hier, den das Spiel von mir kriegt, dass mer hier ewe kä gscheite Speicherpunkte hat. Dass mer jetzt noch so'm Act zum Beispiel wie mit dem, dass mer noch so'm Act wie dem Log, was ich do jetzt gehabt hab, dass mer do net en automatische Speicherpunkt eirichtet. Also das war richtig blöd. Okay, sammle mer noch ei, was geht. Geh mer wieder do dra. Das konnt ich, glaub ich, net eisammle. Also, ja, das is echt doof. Bericht Lingard. Hier Lingard. Das überspring ich jetzt einfach mal. Mir hän's ja gehört. Okay. Dann Batsch. Hopp. Peng. Okay, das is es noch net mal geplatzt, das Ding. Ha. Und mein Bewegungsmelder is ach irgendwie e bissel für die Katz. Find ich skurril. Hopp. Bäh. Scheiße! Geht doch. Ja, jetzt kommt's Alien natürlich. Okay, jetzt wurschtelt das do rum. Feuer, Feuer, aua, aua. Do hämmer noch Karte aktualisieren, was ich vorhin net gekriegt hab. Okay. Ja. Feuer, Feuer, put, put. Was kreischt und warum? War's uff emol hinner mir? Das? Oh. Es hat wohl durchs Feuer gewollt. Oder sunscht irgendwas, ich kann's net sage. Hey, das is grad echt dappig. Missionsspeicherstand laden. Gucke mer mal, wie das is. Ah, nee, okay, nee, das. Wobei, gucke mer mal. Ah, nee, das is ganz zum Schluss. Okay, nee. Nee, ich hab's ja schon mal durchgespielt, von daher wird wahrscheinlich hier bis ganz am Ende sei. Müsse mer's halt wieder so mache. Ach Gott, is das bleed. Es tut mir jetzt ach leed, wenn mer die Passage mehrfach spiele müssen. Aber führt kein Weg dra vorbei. Das gibt uns das Spiel leider vor. Scheiß. Also nee, das gibt auf jeden Fall von meiner Seite aus en dicke Punkteabzug, was de Spielspaß auch angeht. Weil is echt blöd, wenn man do, ich erinner mich do an Passage, die hab ich do, glaub ich, 80 Mal durchspiele müsse, die Passage. Do hab ich ewig dra ghange an dem Quatsch. Und do hoffe mer mal, dass es jetzt besser klappt. Weil ich hab ach keen Spaß jetzt do dra, wenn ich Ewigkeit in dere Krankestation hänge bleib. Okay, bla bla bla. Bla bla bla, nix. Okay. Hole mer uns die Kart. Geh mer an das Ding dra. Zugehörbericht Lingard. Bla bla bla. Nee. Das war ma grad zu noh. Oh Mann. Besuchern ist das Rauchen untersagt. Aha, wo is es? Oh, is das ätzend, wenn ich jetzt die ganze Zeit do in denne Schränk bleibe muss. Okay. Okay, jetzt is es weg. Nee, do kommt's grad wieder. Ah nee, jetzt is es. Oh Mann, das rennt doch rum wie im rosa Flummi. Do kommt's. Hab's gesehe. Ey, das springt doch rum wie en rosa Flummi uff Ecstasy, das gibt's doch gar net. Und wohlgemerkt, ihr liebe Leit, das is uff Aafänger hier eigstellt. Jetzt steht's unmittelbar vorne dra. Jetzt scheint's reizukomme, ja, do is es. Okay, ich verdrück mich noch hinne, so weit wie ich kann. Und do is es wieder. Jetzt is es im Raum. Und ich bleib hier ganz weit hinne. Mal grad rausgucke. Ja, jetzt is es fort. Okay. Immer noch relativ in der Nähe. Oh, was en Quark. San Cristobal Krankenstation empfiehlt Seegson Krankenversicherung. Fürsorge fernab der Heimat. Ich deet sage, an dere Stell mach ich ach hier erscht mol mein Cut, ihr liewe Leit. Un mir sehn uns dann im nächschte Deel von Let's Play Alien Isolation uff Pälzisch un hoffen, dass dann definitiv das Ganze besser laaft. Ich wer mich nochmol sammle un mei siwwe Sinn zusammereiße. Mei siwwe Sinn, genau, mei fünf Sinne zusammereiße, so en Quatsch, von siwwe Sache packe. Egal, machen's gut, ihr liewe Leit, mir sehn uns im nächschte Deel. Eiern Yankee.